Ya ku pegkilan u pedsupplement a dua timan antu a bitiala ni Sheikh Marhan, sa madsulian den antu, kinadtalu antu sa walata a giyads. Enggu kinadtalu antu sa law anni fa'altu kadha kana kadha. Wa la taqul law fa inna law taftahu amalu shaytan. Dua timan i point lu ba. Ikaisa na lata a giyads antu a pedtalun na di ka di napekan. Ya nin maana na di mapakay sa taw i mawa sa inam. Pedtalun pan kaka tanu nia, lukes tanu nia, na apia pedtakas bu na punu na inam. Da den pedtalun ta. Uway. Uway. Kagina inisapal bu seni na agama. Ka di napekan. Ugaid aden menem nia sakataw a tig nin da den. Di entu. Apia ngin i na di kuana entu di. Kagina tawa. Na ikadua, na entu i kinadtalu antu sa bitiala ta maya, u da kanu bun, u da ku maniniya ba makuana, na di ba nia manggula. Di, ugaid ya kanggula, na ya langun na manggula nengka, ulian na kinatawakkal nengka lu sa Allahu Ta'ala, kinazakan nengka lu sa Allahu Ta'ala, entu ba i makakapia sa leka. Sia sa kapangeni lu sa Allahu Ta'ala, na dua ka klase. Aden pangeni nengka lu sa Allahu Ta'ala, ya nengka kiug a makua nengka. Aden antu menem pangeni nengka lu sa Allahu Ta'ala, di inggay nu Allahu Ta'ala sa leka. Si Abu Zar, na amaingka mangeni, sa lekanin a pangeni, na amaingka di nin makua su pangeni nin na nia labi i kapia na ginawa. Katawan nu ngintu ka nia labi i kapia na ginawa nin? Tig nin entu ba i nalinian nu Allahu Ta'ala da ku makua. U nakua ku ba entu tig nin na laki ba entu kalinian. Na entu pan ka da inggay nu Allahu Ta'ala sa laki, na nia labi makakapia sa laki. Su Allahu Ta'ala i labi i kapia na kaplanu nin sa ngin a laki a kauma nakan. Entu ba si Abu Zar. Na aden antu na sekita na amaingka di ta makua i pangenin ta, langun ta mana sinenditan ta. Tig a da den a benal katagan nin i nia a nanggula, da den a benal pait nin i nia a nanggula. Na entu ba, amaingka padsamin ka sa endaw i di mapia su kakua nengka kanu leka a pangenin, atawa ka di nengka makua, na tanudi ka, entu pan da nengka makua, na entu ba i choice nu Allahu Ta'ala sa leka. Ya nin maana nia labi i kapia nin ba entu ba Abu Usama. Ha? Kagina amaingka nakua nengka na aden antu na makabinasa sa leka. Aden antu mabinasa lekanin. Na maya ba sa ganggula na lukes ta ba nia. Mangeni-ngeni nin sa Kadnan nin makagaluma. Ugaid na si kaka kagiya babay, na tig nin nia makagkapia lun. Nia manggula. Bali ya pedtaliman nu Allahu Ta'ala si kaka kagiya babay. Nia di pakagaluma. Ka upama ka makagaluma antu matay. Ya, sabap sa ya pedtaliman nu Allahu Ta'ala si kaka kagiya babay, na pamapia su pakandakwa, nakapatindeg sa markaz, nakalangag sa madakel pan a manga wata pelangag sa Quran. Na nangaluma ba nia ba da matamanan. Da matamanan. Walay bu, taman a manggula. Da wata nakalangag, na nia na pila pulu i wata nakalangag sa Quran. Allahu Akbar. Na nia i suled tanu si engineer. Na upama bu si engineer ka pangaluma, ngin i klas ta san uman sa petu. Ya sigurado, uman sa petu mamakut si engineer uway, ka tig nin pagana kabinta-binta. Ya, alhamdulillah, limu nu Allahu Ta'ala i nia ba sa lekitanu. Na nia ba tanudan tanu, ka choice nengka, enggu choice nu Allahu Ta'ala, entu pan di nengka makua i choice nengka, na kanu Allahu Ta'ala choice i nakua i kiug nin. Na mas kalinian ka ba entu, kagina kanu Allahu Ta'ala choice. Ya nin maana, ya kinailay nu Allahu Ta'ala, na entu ba i labi makakapia sa leka. Na maya ba i tindeg ni Abu Zar. Si Abu Zar, na mana bu sa bitiala ku sa lekanu clear, ya langun na lekanin a tindeg a makagep. Makagep. Ka langun na lekanin a kalinian da ged malini lun. Ka malini sekanin matay. Malini mamiskin, malini demalu. Na da ged malini sa nan a manggula na taw. Ugaid na si Abu Zar langun antu kalinian nin. Na nia menem ba sa choice nia, dua nia, na mas temu nin i entu pan di nin makua su dua nin, na mas mapia sa lekanin kumin sa makua nin i dua nin. Ka u nakua ku bu tig nin i pinangeni-ngeni ku nia, laki ba entu ba tig nin a choice. Ugaid na entu pan da ku makua, entu ba i choice nu Allahu Ta'ala. Ya tig nin makagkapia ba entu ba sa laki. Nia sigurado, aden assurance sa sigurado makagkapia sa laki. Na kagina ka maitu na uman i isa sa lekitanu, ya nin antisan, ya nin antisan na kapanunuat nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina once panunuatan ka su Allahu Ta'ala, na buat sia ba i hadis si Park. Si Kaka Park. Anan na hadisul qudsi nan. Matag ka nan da mangia si Park na hadisul qudsi. Tig u Allahu Ta'ala, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Wa ma taqarraba ilayya shay'un bi abdi uhibbuhu illa ma aftaradtuhu alayhi. Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili illa uhibbuhu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa rijlahu allati yabtishu bih, yamshi bih. Wa la in sa'alani la u'tiyanna, wa la in ista'adhani la u'idhanna." Ila akhir, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam fi hadisil qudsi. Ya nin maana, na tig u Allahu Ta'ala kani hadisul qudsi. Entain, tig u Allahu Ta'ala, i kontra sa tampila ku, na i-declare ku, tig u Allahu Ta'ala, saki mismo i magkontra nin. Na ya nin maana na ya sia pembalen, pagapasen a taw, na panun i ka-develop nengka sa relationship nengka sa matampil nengka sa Allahu Ta'ala. By all means. Kagina endaw i katampil nengka sa Allahu Ta'ala, na kalilinian ka nu Allahu Ta'ala. Na da lumawan, tig u Allahu Ta'ala, itampil na ulipen ku saki a luwal sa kanu kasimba nin sa laki. Luwal sa kanu kanggalebek nin kanu kasimba sa laki. Ya nin maana, na endaw i ka-develop nengka sa simba sa Allah, timbang ya nengka dinevelop relationship nengka sa Allah, na pinakamapia den anan a kasangkapan a katampil nengka sa Allahu Ta'ala. Na apia pan, tig nin, ya nggula nu ulipen ku i manga sunat bu. Sunat, manga sunat bu. Na kalilinian ku pun sekanin, tig u Allahu Ta'ala. Na amengka kalilinian ku ba namba, tig u Allahu Ta'ala, na tig i Kuya Park, saki den su tangila nin na ipangingilay, ipamakikineg. Saki bun su mata, mata ku nin, tig nin, na kena ini aki ka kanu Allah Ta'ala, kena maitu. Kena maitu. Ugaid na ya maana na hadis anan, a tig nin kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Kuntu, maaden aku, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu tangila nin a ipamakikineg nin. Maaden aku. Ya nin maana na kinadtalu sa maaden aku na tawfiqan nu Allahu Ta'ala sekanin sa ya nin bu pakikinegen na di makakapia. Tu ba i maana na kinadtalu sa kuntu. Katamuan kuntu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih. Maitu bun ba su mata nin a ipangingilayan nin na maaden aku, tig u Allahu Ta'ala, san ba sa kanu mata nin a ipangingilayan nin. Ya nin maana na kontrolen den nu mata nengka i kapangingilaya nin kagina nan su Allahu Ta'ala a pedtawpik sa mata nengka. Su Allahu Ta'ala i pedtawpik sa ngin bu i dulikan na mata nengka. Wa yadahu allati yabtishu biha, na maitu bun su lima nin a ipangangamian nin. Ya maana lima nin ba nia, na di malini sa haram. Di mangabes sa dikena nin. Ha? Bro. Hindi maghawak sa hindi sa kanya. Ang hawakan lang niya, yung para sa kanya, bro. Hindi katulad ng kamay mo noon, na malikot. Lahat hinawakan. Ha? Malikot. Wa rijlahu allati yamshi biha. Maitu bun nia, nin ba na indarekon nin. Na san bun ba su Allahu Subhanahu wa Ta'ala i tawfik nin sa di makalakaw i namba nin anan sa da antu kinagalebek. Na nia ba a taw, tig u Allahu Ta'ala, na amaingka pangenian aku nin, automatic a enggan ku, tig u Allahu Ta'ala. Amaingka lemindung sa laki, mangeni sa protection sa laki, automatic a protektahan ku, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ilay ka ba i taw a mabagel i kaparitiaya nin sa Allahu Ta'ala, da girek-girek nin, di kagirekan. Kagina mas trust nin sa Allahu Ta'ala. Ilay nu ba i manga taw a nia sa kuana, manga taw a nia sa Hamas, nia sa Palestine. Manga wata, kagari na bago kami makaganat si Marahan, lu sa Davao, lu kami pan sa hotel. Na aden ini na wata a pendua. Wata, di aku kalipatan, manga 7 lagun i umul nin antu, manga 8 lagun. Di pamakikineg i Sheikh Marahan sa laki. Ya pidtalu na wata antu, na tig nin apia matepung a tapung na da ipagagirek ami sia sa kuana, si Allah. Di nami, tig nin, ikagirek i Israel. Di nami ikagirek, tig nin, si Benjamin Netanyahu. Di nami ikagirek, tig nin, i langun a saruhi. Benyamin a tig nin, langun na bumba nin anan. Ugaid tig nin, ya nami pegkagilek su Allahu Ta'ala. Ya nami tig nin ikagilek a makatagak kesa sa timan bu a waktu entu ba i kagilek ami. Ha? Umniyat ami tig nin i matay kani kuana pan, Netanyahu tig nin, kagina ipedsikil kani nu sa surga na wata a 8 ragun i umul nin. Allahu Akbar. Wata. Na makulian ka man, bagu ka makaganat sa hotel, midsentimentu ka pan muna kani Sheikh Maran. Di ku man data si Sheikh Maran, ka nakain ta sa love story, pakulian ta sa kuana nia. Kabagel a paritiaya antu i nakakuana sa kami. Di magaga i kabagel a paritiaya. Na nia ba sekitanu ba nia, na amaingka dikena mabagel i kaparitiaya tanu, na apia nengka kaulu takan nengka. Takan nengka. U dikena mabagel i paritiaya nengka, apia nengka kaulu takan nengka. Kagina matay ka na gilek. Grabe i nia ba sa dalpa tanu nia, grabe i nia ba sa bila group pedtimbaken, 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 pedtimbaken. U da paritiaya nengka sia, apia nengka kaliu sa walay nengka di nengka matay kanggaru. Tig nengka gera-gera ku ren, masu da ren i nia gugurin na ganggula, da ren i nia tetabin. Labi-labi ren amaingka nia ren ba i pakikinegan ta i ganggula na dunya nia, i research ta, langun na trait, langun na pakagilek, langun na nia. Na nia tanan na makagilek. Makagilek. Ugaid amaingka aden paritiaya na taw sa Allahu Ta'ala, langun na da inan, gawai nan tanan. Gawai nan tanan. Na tembu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nin pidtalu, na tig nin istaqbilul bala'a bid du'a. Langun na manga batalu, na ya nu den ipangalaw na du'a. Na pegkiug ka sa sigurado makalilintad i ginawa nengka, apia ngin i kapasang a ganggula, apia ngin i kapasang a gatamanan, na pegkiug ka sa makalilintad, ya nin maana masustain i kapia na ginawa nengka, na pakabagel ka i tarem nengka sa Allahu Ta'ala. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Su siran antu a manga taw a maritiaya sa Allahu Ta'ala na namba i manga taw a malilintad i manga pamumusungan nin. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Dikena ba tig u Allahu Ta'ala, ya Muhammad, su kapanarem sa Allah, namba i dalem nu na makapalilintad sa kanu manggiginawa nu taw. So, ilay ka ka nia ba i maparelax ka. Na tarem ka sa Allahu Ta'ala, paritiaya sa Allahu Ta'ala. Kagina kaparitiaya sa Allah, na ya nin ipagawa first time, na kalak. Ya pedtalun a kalak, na anxiety. Anxiety, geda-geda. Geda-geda. Ugaid amaingka kakulang i paritiaya nengka sa Allahu Ta'ala, magabisa malmagang geda-geda ka bu. Ngin ba sia tig nengka manggula, ngin guna nia, no ko nia bawang, ngin guna nia matamanan a dalpa nia. Langun na ganggula nia sia sa liwawaw na dunya na kaprogram i nia nu Allahu Ta'ala. Apia nia ba i kapembubunua nia, anan i nia pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina fitna i nia. Na su Rasulullah ya nin pidtalu na fitnatu hadhihil ummah, na ikaisa inqilab. Ya nin maana na fitna na nia ba ummah ikaisa inqilab. Ya pedtalun a inqilab kapamagagawa sa kamal. Kapamagagawa sa kamal. Ikadua al-mal, tamuk, makapitna sa nia ba ummah. Ikatelu na babay. Babay, makapitna sa nia ba ummah. Al-inqilab, al-mal, al-mar'a, na ya pan antu ikapat a fitna na nia ba ummah al-haraj. Ya pedtalun a haraj a kambunu-bunu. Imatay nu si kuana, timbaken nu si kuana, timbaken nu si kuana. Langun na nia. Na pinagtanan i nia sa lekitanu nu pangahu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembu antu taw a mabagel i paritiaya nin sa Allahu Ta'ala, na paidu a benal i kapangandam nin sa situation. Paidu gaid. Kagina, wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Sekami tig u Allahu Ta'ala i decision, mas mangagan sa kapesek a mata nu ba namba. Ya nin maana da imposible. Amaingka dipinsian nu Allahu Ta'ala i dalpa, da pegkalengan lun. Ugaid amaingka kagkahandan nu Allahu Ta'ala i mabinasa lun su dalpa, da makaungen lun, apia entain nganin. Mayaw ba sa kapegkapatay. Endu aden i kauma na kapatay nengka bu, aden pan katagan a doktor. Aden pan katagan a gamut. Umuma i kapatay nengka bu, gamut ba nan, apia yasek pan sa ngali nengka di lemurep. Di lemurep. Mayaw ba i nia ba. Mayaw ba i ganggula. So, ya sia pembagelan sa uman i isa sa lekitanu na paritiaya sa Allahu Ta'ala. Nia den ba i teges ka, nia den ba i ulami ka, nia den ba i paginuy ka na kaparitiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka amaingka nia ba i mapagagimat a taw, kaparitiaya sa Allahu Ta'ala ba nia, naka-liberate ka. Naka-liberate ka sia sa liwawaw na dunya, na lu sa gay a mauli, makasurga ka. Na dikena pan entu i kapegka-liberate antu sa dunya na kapegkasurga. Ya pan salkaw na i-sustain ka nu Allahu Ta'ala sa mapia i kapaguyag-uyag ka sia sa liwawaw na dunya. Kagina madakel i ayatan nu Allahu Ta'ala a pipasaran nin i manga taw a pamaritiaya sa Allahu Ta'ala. Ha? Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Tayn i tig u Allahu Ta'ala i enggalbek sa galbek a mapia, wa huwa mu'min, magidsan i babay mama, wa huwa mu'min, sarta na palitiaya sa Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Da kabalisin a uyagen nami, tig u Allahu Ta'ala, sia sa liwawaw na dunya sa uyag a migkapia-pia, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Salakaw sa mapia a kapaguyag-uyag, balasan nami pan silan, tig u Allah, kanu mapia a penggalbeken nilan sia sa liwawaw na dunya. Langun na kakuan ka tanan. Langun na kakuan. Ilay nu i sikreto na ayatan. Sikreto na ayatan san sa Qur'an, na sakali nengka masampay, langun na mapia a kauma na ginawa nengka sa inggay nu Allah, amaingka makagaus i level a kapagagama nengka sa palitiaya ka sa Allahu Ta'ala. Ka telu timan i level a kapagagama na taw, ikaisa Muslim. Muslim. Ikadua na mu'min. Ikatelu na muhsin. Nia ba i Muslim ba nia sia tanu ba tanan. Langun-langun na taw sia ba mindarepeng. Kagina ya pidtalu nu Rasulullah na tig nin kullu mauludin yuladu alal fitrah. Langun na pimbata na born in Islam. In every born is born in Islam. Langun-langun tanu. Tembu anan pia manga balik Islam. Na amaingka mag-Islam silan na dikena new Muslim because there is no new Muslim in this world. Balik Islam, reverted to Islam. Ngintu ka balik, reverted, kagina ya nin original langun na kaaden na manusia sia sa liwawaw na dunya Islam. Da a manusia sia sa liwawaw na dunya dikena nin ya original a Islam. Ka langun-langun tanu ya tu katupuan nu su Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Na su manga nabi na ya nin ama na su Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Su Yaqub Ibrahim, su Ishaq Ibrahim. Su Ishaq na lu ba si Ismail alaihi salatu, lu ba su nabi, su Yaqub, lu ba si Musa, lu ba su manga nia ba i manga taw a nia a sinmibay. Ya nin original langun-langun na Islam. Na langun-langun na taw na ya nin nature, ya nin original na Muslim. So, level tanu sia ba. Makapasad ka sia ba, na ya challenge ka na panun i kambaluy nengka a mu'min, believers. Kagina langun na taw a believers na sigurado Muslim, but not all the Muslim are the believers. All believers are Muslim, but not all the Muslim are believers. Correct, bro? Marakel ged i taw tig nin Muslim aku, di edsambayang, na kena ba entu believer. So, Muslim sa maitu. Marakel ged i Muslim a di puasa, ugaid na dikena believer. So, Muslim sa maitu sekanin. A di puasa. Na ya pinakamapulu a pagapasen na taw sa kapalitiaya nin sa Allah Ta'ala na mbaluy sekanin na muhsin. Muhsin. Na muhsin ba nia, na kina-define lun u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin an ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Simban nin su Allahu Ta'ala sa ya nin penggiginawai na gailay nin su Allahu Ta'ala. Apia ya nin kaaden i di nin gailay su Allah, na su Allahu Ta'ala pakailay salkanin. So therefore, aden salkanin i pedtalun a transparency sa kanu simba sa Allahu Ta'ala. Ya nin maana, apia da pakailay lun, na enggalbeken nin su galbek sa perfection. Mapia, kagina natagu sa ginawa nin i samaya aden pakailay saki. Na apia ngin-ngin i position nengka. Na once makagaus i level a palitiaya nengka sa Allah sa muhsin, sekanin i pinakamapia a kasaligan. Na nia ba i bangay na Bangsamoro government a nia, na manga taw a makagaus i level nin sa muhsin. Kena endu bu dua ngera amengka lu su mapunu nin. Kena endu bu dinituan sa galbek amengka lu su mapunu nin. Apia da lu su mapunu nin na nasisita na makadinituan sa kanu galbek nin, ka entu ba i pedtalun a muhsin. Entu ba i pedtalun a muhsin. Na nia ba telu timan i pagapasen. Na nia ba telu timan ba nia, na nia ba i maratibud din a nia pedtalun. Ya nin maana, nia ba i pangkatan na kapagagama na taw. Nia bun ba su iniidsa nu Jibril alaihi salatu wassalam kanu Rasulullah. Aden isa a timpu, pagagayan su Rasulullah, kaped nin su manga sahaba sila Umar bin Khattab, na ngin ka pan ka nakauma salkanin i mama a maputi a benal i balegkas nin, matilak a benal i beneng nin, maitem a benal i buk nin, a masu da den a benal makata sa lugat, intu a mama apia-apia du. Apia matepung a tapung a da den meyukan u lawas nin a lugat. Na ya pinggula nuntu a mama, initumbuk nin su aleb nin lu kanu aleb u Rasulullah, inibetad nin su dua timan a lima nin lu kanu bubun u Rasulullah. Ya nin maana pinagtumbukan nin su aleb nin kanu aleb u Rasulullah, inibetad nin su dua timan a lima nin lu kanu Rasulullah. Na ya first time a pidtalu nin na tig nin, "Ya Muhammad, tell me something about Islam." Panudtul ka sa laki i pedtalun a Islam. Na tig u Muhammad, "An tashhada an la ilaha illallah." Pinatutundug nin kadsaksi, kadsambayang, kadzakat, kapuasa, kaghaji. Na tig nin benal ka. Na tig nin panudtul ka sa laki i ngin a paritiaya. Na tig nin, kaparitiaya sa Allahu Ta'ala, kaparitiaya kanu malaikat, kaparitiaya kanu manga nabi, kaparitiaya kanu gay a mauli, kaparitiaya sa kanu inukul, mapia, marat a inukul nu Allahu Ta'ala. Na tig nin panudtul ka sa laki i ngin a pedtalun a al-ihsan. Term a al-ihsan, ikatelu, maya ba i kinatutundug nin. Na tig nin, kasimba sa Allahu Ta'ala sa ya panggiginawan na gailay nengka, apia di nengka gailay su Allahu Ta'ala gailay ka nin. Na tig nin, sadaqta. Nakadtalu su manga sahaba, tig i Umar, makagay pintu a mama. Ka ulian tig nin a kadtalu nu Rasulullah na ulian nin na tig nin pangimbenal nin bu sa Rasulullah sa benal ka. Aman sa, tig nin, panudtul ka sa laki ya Rasulullah, u ngin tig nin i kanu ikauma na gay. Ngin tig nin i manga tanda sa kauma na gay. Gay a mauli. Na tig nin, amaingka ya den mangungulipen kanu datu na su ulipen nin. An talidal amata rabbataha. Amaingka ya den mangungulipen kanu datu su ulipen nin. Ya nin mana makadsaliu. Na ilay nu kun saguna. Dikena ulipen i datu tanu na ulipen nin. Entain i ulipen na datu tanu? Langun na manga kapir ba nia ba saguna. Langun na kapir ba nia sa Cotabato. Original i nia ulipen i nia nu manga datu tanu, manga kalukesan tanu. Ugaid ilay nu saguna ka sia i pangungulipen sa manga datu tanu. Inunta batay-batay den i datu, pegkalem sa kadatu nin. Grabe su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggu maengkel tig nin i manga taw, manga babay, a malakaw sa di nilan den ikaya i aurat nin. Enggu ya ikatelu na gukuya-kuya den i taw ba nia sa dunya sa entain i mambag i kambalay nin. Na ilay nu kun saguna, sia sa liwawaw na dunya. Ilay nu i country to country, saguna pedsigi entain i pinakamapia i building nin saguna. Sia sa liwawaw na dunya. Na maitu bun ba. Nagaip kami, tig i Umar bin Khattab sa mama nia, uman ansian nu Rasulullah ya nin edtalu na benal ka. Na ulian nin, na tig nin kanu ikauma na namba. Na ya bu pidtalu nu Rasulullah tig nin, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Da tig nin sa kanu bagidsan. Da kanu bagidsan i nia labi i katawan nin kumin kanu bagidsa. Ya nin mana katawan nin intu. Su malaikat intu. Ulian antu, na nawa. Falabitha maliyya, aman sa nawa, minawa den sekanin, na endaw i kinaawa nin na tig u Rasulullah, katawan nu tig nin entain i nakauma ba antu tig nin kani Umar bin Khattab? Na tig i Umar bin Khattab, di nami katawan, ya tabia su Allahu Ta'ala enggu su Rasulullah bu. Na tig nin, innahu Jibril alaihi salatu wassalam, atakum wa yu'allimukum dinakum. Tu ba tig nin si Jibril alaihi salatu wassalam, nakauma salkanu, ipamandu nin salkanu su agama, agama Islam. So, alhamdulillah, ya sia importante, na naka-supplement ku menem sa bitiala ni Sheikh Marhan antu, kagina nia ba i galebek a kuan man, facilitator, panupplement. Panupplement, insha Allah Ta'ala. Di katawan kasuatan nu manga supplement ba nia. Insha Allah. Alhamdulillah. Kagina ka maitu, na oras tanu nia, na alas 10:47 pan, na kagina nia bu i lukes tanu nia, si Sheikh Abdul Bayan, na kayaman tanu i apia pan paidu, na aden lekanin a pangengetegan sia. Sabap sa kanu kuana. Na di ka kuana, ya tanu tawagan na si Brad Harun, kagina ikaisa, na da sa mana sa kapedsian nin i di pakamung sa oras. Saguna regular a makamung sekanin. Na bali dua kanu na sia ku dua. Ka mabungan ku man nia ba tamawagan, ikaw makakan. So, manga lukes tanu, su kaka tanu, insha Allah, na apia pan ngin, na makineg tanu silan, insha Allah.